Tadi ulun bingung jua bibinian nih, maitihi banar rupanya Gus ai ulun. Ulun makan pisang ditatinginya tangan. Nah jah, kaitu ja. Berarti ampat biji ja ulun nih maitung. Mak diitunginya, ulun makan pisang diitunginya. Pian kada tahu kah pada ulun kalaparan, tahu lah. Ulun nih hanyar datang Palangkaraya, tadi tu Isya, adzan Isya hanyar sampai rumah. Adzan Isya, han mandi ulun. Sidin maambili tadi ulun hanyar tuntung mandi. Badandan lo ulun di kamar. Mahadapi caramin dahulu. Kan gitu. Makanya kalaparan, suat makan tahu lah. Melihat pisang, banyu kadada di muka, paksa nyuruh ngini tadi, cariakan banyu jurang. Kabungkalanan aku. Sakalinya itungi binian. Nah, ja. Uma ja ulun sampai ka pisang diitunginya. Hah? Bapala bibinian ni liwar. Liwar. Liwar banar. Habis diitihi napa-napakah. Sako jaka inya malihat nang anu di dalam-dalam gin sambatinya sako. Jadi kawan laknat ngarannya ngintu. Kawan laknat. Nya ada kawan laknat nih contohnya napa ya? Kantut dibuat dalam kantongan plastik. Jadi bunyi kisah malapawakan nih hadapan kawan. Pau, hadapan hidung kawan. Lain ja kawan baunya. Itu kawan laknat ngarannya. Sudahnya kawan guring dijahili, ya Allah, tapih kawan lah digantung. Salawar kawan lah dilurut. Muntung kawan lah diunjuni pakai uyah. Ini kawan-kawan nang kada baadab nih ngalih banar nang kaya ini. Kadang-kadang di asrama talalu jail lawan kawan. Cacabuk mandi kawan digantung ka pelapon. Kasian kawan, maka hanyar masuk menangis. Kasian, jangan, jangan kaitu. Jaga adab lawan kakawanan lah, jaga adab lawan kakawanan tuh. Jangan sampai menjadi orang nang kada baadab wan kakawanan. Lalaki kah bibini sama. Jaga adab bujur-bujur tuh lawan kawan. Diasinan ka Bu ai. Tuh kakawanan pian nah hadir tuh. Jaga adab. Jangan sampai kada baadab. Nah, ini bila sorang nah makan, makan, makan. Kulitnya andak ka hadapan kawan. Makan, makan. Kulitnya andak ka hadapan kawan. Jadi nang tersangka ni kawan. Makan kacang, makan, kulitnya andak di hadapan kawan. Kawan ni asik bapandir. Jadi jar urang di higa, "Mailih banyaknya kawan ikam makan kacang." "Ya am to," jar. Padahal pelakunya inya. Ini kawan-kawan kada baadab ngarannya. Kada baadab sama sekali. Apalagi sampai kawan ini wani manikung kawan sorang. Ya, ini camuh lagi nih, Lek. Amunnya sudah kawan-kawan ini nih badatang lawan biniannya, sudah badatang nih lah, ini babnya sudah badatang, sudah malamar, haram hukumnya ditikung. Nih mendengar kawan sudah badatang, oh behimat maudaki bibiniannya. Bungulan ikam hakun ja menerima itu, batalkan haja. Kadada lagi kah lalaki yang lebih baik daripada inya? Oh, ja memanasi nang kaya itu. Kada usah gin pian membandingkan inya wan siapa-siapa. Lan aku ja jauh bandingannya. Ujar. Apa biniannya tapanasi lalu ai. Ih pang jar, sebenaran pang jar. Mun bebungasan muha tabungas pian pang jar. Ha, masuk dah racunnya. Udah gin putusi aja jar. Diganal banar dosanya nintu. Kawan laknat sama sakali ngintu. Sudah rajin di warung kawan mentraktir, pas kawan badatang ditikung. Nah, ini ngarannya pagar makan tanaman. Nah, sakit banar nintu ta. Sakit, sakit bujur nintu ta. Istilahnya tuh kaya berdayung di air yang deras. Asa kaya apakah kaya itu, putus asa aja lagi jadinya. Ya kalau kada tamara kaya itu, nah, percuma ku berdayung di air yang deras, percuma bersampan di lautan luas. Oh, percuma. Oh. Sawer, sawer. Kena anu rapnya naik ta lagunya ta. Sia-sia ku pertaruhkan harta, jiwa dan raga. Oh. Mauk banar. Lakiannya lapah bertaruh jiwa dan raga, ujung-ujungnya kawan manikung. Dasar kawan laknat lalu. Nah, jadi biadabik lah. Ulun ni koler pian benyanyi talalu anu. Masalahnya suara ulun ni cengkoknya kadada. Ulun ni mun masuk audisi di mana, di Indosiar kah atau di mana, pasti kalah karena cengkoknya ni kadada. Ya, jadi suara ni cuman suara seadanya kaya itu nah. Karena ulun pernah dikomentari pang oleh tim ahli kaya itu nah. Dewan juri yang mengomentari, pian ni guru aja katuju benyanyi tapi cengkoknya kadada, mau aja urang heh dasar bepala. Jakanya diambung-ambung pang, mau guru suara pian tu bagus guru ai. Jadi ulun pede benyanyi kaya itu nah. Ada paham lalu jar urang dewan juri ini. Heh. Iis Dahlia, Inul Daratista, Dewi Persik. Nang paling karas tuh Iyeth Bustami biasanya. Nah, itu tuh paling gancang nih tuh. Nang biasa benyanyi lagu anu tuh. Napa Iyeth Bustami itu nang Laksmana Raja di Laut. Habib hafal jua Habib. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ulun lagu itu tadi Mengejar Badai judulnya. Itu tadi tuh. Ulun katuju itu nang menyanyikan si Silvi. Silvi Yama nang Lida Indosiar nang 2018 tah. Wah, itu tuh zaman si masuk dewan jurinya si anu siapa nang bininya Billar, siapa, siapa? Liste. Nah, itu pas nang Silvi maangkat nadanya cengkok, wah, Liste baambung. Pas Silvi maangkat nadanya tuh, wah, aja baambung Silvi lah, si Liste kaya itu nah. Melihat nggih, melihat. Ya salam. Kembali ke pembahasan, jangan pina mauk nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di antaranya pembesar habaib, yaitu Al Habib Zainal Arifin Ba'bud, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus pengasuh RMA, Doktor Kiai Haji Muhari, serta guru-guru yang lain, ada Guru Mahmudin, ada Guru Muhajir, ada Guru Mursyada, ada Guru Hendra, ada guru-guru yang lain. Semuanya minta maaf kalau ulun kada tahu ngaran pian. Serta yang kita hormati ulil amri kita, Gubernur Kalimantan Selatan atau yang mewakili beliau, juga Pak Wali Kota atau yang mewakili, serta yang ulun banggakan pian-pian sabarataan hadirin hadirat sekalian, yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan kita ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita, Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita, wabil khusus hajatnya Gus Muha, guru kita yang handak maulah masjid, mudahan masjid sidin lakas tabangun, lakas tuntung. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan yang mulia ini, sama-sama kita beristifadah, mengambil faidah. Ulun mengambil faidah, pian maambil faidah jua. Sama-sama maambil faidah maksudnya. Jadi antara kita tidak ada yang lebih, sama haja kaytu. Nang mamadahi bukan berarti lebih harat daripada nang dipadahi. Nang dipadahi bukan berarti lebih rendah daripada nang mamadahi. Kada jua, sama ai. Sama aja kita barataan. Ulun maambil manfaat dari apa nang ulun sambat, pian ambil jua manfaat dari apa nang ulun sampaikan. Artinya sama-sama kita mengambil faidah. Pernah disebutkan dalam satu maqalah, min ajmali ma qila fi adabil majalisi, termasuk daripada seelok-elok apa yang dikatakan orang pada adab majelis-majelis. Ketika kita bakumpulan atau kita bakawanan, tuh namanya samajelis. Nah, di dalam majelis itu ada yang termasuk min ajmal, yang paling elok yang kita lakukan tuh apa? Samajelis wan tuan guru kita harus maapa? Samajelis wan pemerintah kita harus apa? Samajelis lawan urang pintar, lawan urang bungul, kita harus apa? Itu ada tindakan-tindakan atau ada perlakuan, perbuatan atau adab yang harus kita bawa saat majelis itu. Pertama disebutkan jalis al-ulama'a, jalisil ulama'a bi'aqlik. Yang pertama kata beliau, duduklah engkau, semajelislah engkau dengan orang-orang alim bi'aqlik, dengan akal ikam. Ini adab kita ketika duduk dengan orang alim, akal dipakai. Bila samajelis lawan orang alim, akal dipakai. Kanapa harus kaya kaitu? Karena orang alim ini inya manyampaiakan ilmu. Lalu pandiran orang alim itu harus bujur-bujur dicerna dengan akal kita. Oh, kada masuk guru ai di akal pandiran guru ngintu. Mun kada masuk berarti ada yang tidak jelas, takunakan lawan sidin. Itu adab kita ketika takumpul lawan orang alim. Jangan sampai artinya kita hadir di hadapan orang alim, akal ni tatutup. Jangan sampai kaya itu. Makanya pas kita hadir di majelis itu, akal ni dibuka bujur-bujur. Jangan nang pumput dibawa. Ni akal ni dibuka, buka bujur-bujur, dibuka. Nah, makanya akal kita ni kadang-kadang bisa tertutup lantaran talalu sadih, talalu galau, tu akal bisa tertutup. Gara-gara kesedihan, kegalauan, akhirnya mauk. Modelnya nih ketika mendengar tuan guru berceramah, kada masuk. Nah, kenapa? Inya pikirannya mauk. Akal nih anu kesibukannya nang lain. Nah, itu jangan sampai kaya itu kita. Bila bahadapan wan orang alim, akal nih dibuka. Tangkap bujur-bujur pandiran orang alim tu dengan akal kita. Rasa janggal, takunakan lawan sidin. Guru, pian tadi menyambat nang kaya ini, tasalahkah pian atau ulun karena salah dengar? Kaya itu harusnya kita. Ada yang ini kada pang. Bila ada tuan guru nyambat pina aneh-aneh, langsung ja pina manatak. Sasat guru ngini ja. Layau guru ngini ja. Sakalinya saurang nang bungul, kada tahu referensinya. Nah, makanya man qalla ilmuhu kasura i'tiraduhu. Siapa sadikit ilmu pasti katuju nyalahakan urang. Makanya kita bila mendangar tuh urang alim tuh pina lain bacaannya, asa kada suah kita mendangar, kena dulu nyalahakan, akal dipakai. Akal dipakai. Oh, pandiran sidin ni nang kaya ini, adakah yo referensinya? Adakah yo rujukannya? Kitab apa yo? Itu harusnya kaya itu. Orang hadir di majelis tuh. Jadi kada mau langsung blak bluk blak bluk nyalahkan tuan guru. Kada mau nang kaya itu. Nah, makanya jalisil ulama'a bi'aqlik. Duduklah ikam lawan orang alim pakai akal. Pakai akal duduk tuh. Nah, ini adab kita. Amun padilat kita takumpul lawan orang alim, nah, itu sudah kada asing lagi dah kita dengar. Rancak bener dah ulun ni maulang-ulang. Nang jar Nabi napa? Ya bna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, khairun laka min itqi alfi raqabatin. Wahai Ibnu Mas'ud, jar Nabi, duduknya ikam di majelis ilmu satumat, tidak menjapai polpen, kada manulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi ikam daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Ini padilat takumpul lawan orang alim. Nulis kada, napa-napa kada, nganga-nganga dengarkan kaya ini. Untung, lebih baik daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Wa nadharuka ila wajhil alim, ikam mancangangi muha orang alim, khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Lebih baik bagi ikam daripada manyumbang 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Ayo pian. Pahala itu bisa didapat ketika kita mencangangi muha orang alim. Binadratil mahabbah, dengan pandangan cinta, cangangi muha sidin. Itihi muha sidin. Nah, ya lah, kalau mitihi ulun tampar. Gus, Gus. Nah, diitihi muha sidin lah. Nah, mitihi muha orang alim. Nah, makanya jar ulun nang paling banyak pahala tu kira-kira siapa? Ha, nang paling banyak pahala menyumbang 1000 ikung kuda fisabilillah tu siapa kira-kira? Ha, bini tuan guru. Karena inya maitihi muha lakinya tarus. Lakinya ni tuan guru. Nah, ya lah. Nah, itu untungnya orang jadi bini guru. Oleh karena itu, oleh karena itu, ayyuhal muslimun rahimakumullah, amunnya pian malihat artinya guru kawin, jangan abut. Nah, kaya itu. Nah, kan kaya itu tuh bahasanya. Jadi bila melihat artinya ada bibinian nih kawin wan guru, ih, untung inya, alhamdulillah inya banyak dapat pahala nang kaya itu. Saban hari inya maitihi muha lakinya. Kan kaya itu. Nah, bagi pian-pian nang handak, ayo daftarkan ka Gus Muha. Nah, kan kaya itu. Ya Allah, ya Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alaih. Nah, itu tuh padilat takumpulan wan orang alim kaya itu. Nah, jadi adabnya kita takumpul orang alim, pakai akal kita. Sakira-kira kita nih jangan sampai menyalahkan langsung lawan apa nang disampaikan orang alim. Nya babida-bida pandapat tuh biasa haja. Ujar imam anu bulih, jar imam saikung kada. Kada usah pian bida mazhab, mazhab Syafi'i ja sabuting. Itu bida-bida pandapatnya. Jar Imam Ibnu Hajar kada bulih, jar Imam Romli bulih ai. Itu biasa dah, di dunia ulama tuh biasa itu. Biasa nang kaya itu. Lalu kena misalnya ada tuan guru bapandapat nang kaya ini bagusnya. Oh, jar tuan guru saikung nang kaya ini bagusnya. Pian jangan nyalahakan. Dunia ulama tuh biasa babida pandapat. Biasa. Nah, kita-kita nang artinya ilmu kada mencapai kaliber sidin, pakai akal kita. Nah, sidin taalim pada aku. Mun ada jua tuh sidin balain, sidin sama pada tuan guru, mungkin punya rujukan masing-masing. Kaya itu menyikapinya. Ni kada pang nang bungul, umpat jua bacampur aduk. Umpat jua mencampuri, ah, iya pang jar guru ni, dasar layau jua, dasar bungul jua guru ngini jar. Bededahulu nyambati sidin bungul, aku pina sorang nang bungul. Nah, kaya itu tah. Makanya jangan, biaqlik, gunakan akal kita. Bila duduk wan urang alim, duduk wan ulama, gunakan akal kita. Nang kedua, wajalisil umara'a bi'ilmik. Duduklah ikam lawan para pemimpin dengan ilmu ikam. Ketika kita menghadapi para pejabat, menghadapi para pemerintah, bapandir lawan bubuhan pejabat, pakai ilmu. Pakai ilmu kita. Kalau ilmu kita kada mencapai dengan artinya kada cukup rasa-rasanya menghadapi sidin, kada usah banyak pandir hadapan sidin. Kaya itu orang, ilmu dipakai. Hadapan para pejabat jangan terlalu banyak pandir. Apalagi pian membawa kabungulan hadapan para pejabat, jangan. Batuhuk kada hirani urang. Karena bungul nang dibawa. Misal, jar urang bila handak batamu wali kota harus malapor ke sini, harus ada izin keluar dari sini, pintu gerbangnya nih. Itu harus dituruti, ilmu harus dipakai. Oh, aku ni mun handak bapandir wan wali kota harus ada dapat izin dari ajudannya, dapat ini, ini, ini. Harus kaya itu dong. Itu ilmu ngarannya. Jangan membawa lagu jagau. Nah, tahuan aku kah nang datang jar. Jar urang tu aturan, itu protokoler pemerintahannya tu kaya itu. Bila ikam handak badapat harus kaya ini, jangan ikam bakacak pinggang. Padahakan ja wan wali kota, tahuan aku kah? Kada mau nang kaya itu, tu ngarannya bungul dibawa. Nah, turuti, ilmu nih dibawa. Mahadapi pemerintah tu pakai ilmu. Jangan pakai kabungulan, jangan. Jangan pakai kabodohan, jangan. Pakai ilmu, kita bapandir wan sidin pakai ilmu. Nah, lihatilah ulama-ulama kita bahari. Walaupun secara Sekolahan umum, ulama kita sekolahnya tidak setinggi pejabat kita. Tapi apa? Mereka ini diberi Allah ilmu yang lebih. Sehingga ketika mereka menghadapi para pejabat, mereka bapandir dengan ilmu mereka. Lihati Abah Guru Sekumpul, pernahkah dalam manakibnya Abah Guru Sekumpul disebut kuliah sampai S1, S2? Kada ada. Tapi tamu-tamu beliau lihati. Mulai dari pejabat rendah sampai pejabat tinggi. Sampai presiden, Kapolri, panglima, dan lain-lain sebagainya. Itu semua dipandiri sidin bi'ilmik, dengan ilmu. Dengan ilmu sidin mamandiri. Ada ilmu tersendiri sehingga beliau bisa memberikan arahan, oh harusnya pian kaya ini, harusnya pian kaya ini. Nah, itulah kelebihan ulama. Kelebihan ulama walaupun zahirnya kada sekolah tinggi nang kaya orang, tapi Allah memberikan laduni kepada mereka. Tapi kalau ulamanya kawa sekolah tinggi, bagus lagi. Kawa kaya itu bagus jua. Kaya sidin nih kan doktor, masya Allah. S3, Gus lah. Nah, itu S3. Nah, kalau ulun S3 jua. Ya, SD, SMP, SMA, S3. Suami-suami S3. Tadi ulun bingung jua bibinian nih, maitihi banar rupanya Gus ai lawan ulun. Ulun makan pisang ditatinginya tangan. Nah jah, kaitu ja. Berarti ampat biji ja ulun nih maitung. Mak diitunginya, ulun makan pisang diitunginya. Pian kada tahu kah pada ulun kalaparan, tahu lah. Ulun nih hanyar datang Palangkaraya, tadi tu Isya, adzan Isya hanyar sampai rumah. Adzan Isya, han mandi ulun. Sidin maambili tadi ulun hanyar tuntung mandi. Badandan lo ulun di kamar. Mahadapi caramin dahulu. Kan gitu. Makanya kalaparan, suat makan tahu lah. Melihat pisang, banyu kadada di muka, paksa nyuruh ngini tadi, cariakan banyu jurang. Kabungkalanan aku. Sakalinya itungi binian. Nah, ja. Uma ja ulun sampai ka pisang diitunginya. Hah? Bapala bibinian ni liwar. Liwar. Liwar banar. Habis diitihi napa-napakah. Sako jaka inya malihat nang anu di dalam-dalam gin sambatinya sako. Nah, jadi orang-orang alim bahari itu mamandiri pejabat tuh lawan ilmu. Nah, ini harus kita contoh. Bila kita ilmunya kada sampai, kada usah gin banyak pandir. Badiam lebih selamat. Bila kita batamuan pejabat, "Pak, kaya apa habar pian?" "Baik," jar sidin. Kada usah gin pandir layau ke situ kamari, kada usah. Nya ngalih kalo mun ilmunya kada cukup, mamandiri orang jadi pejabat ngalih lah, ngalih. Bunyi nah handak bahasa perkuliahan jua tapi luput. Ngalih lah. Inggih Pak, jar, alhamdulillah jar, artinya anu pian mau berpartisisapi di wadah kami jar. Han tawakan urang partisipasi, partisisapi. Nya kan bahasa wahini keren-keren lo, reservasi jar. Apa-apakah bahasa wahini lo, schedule jar. Schedule kah apa sambatannya tuh? Karena anu bila handak bayar gin, kada lagi wahini berapa bayarannya cil, kada, paymentnya ada nggak jar. Oh, agak lah wahini pander. Payment, payment, mau pakai payment. Keren urang wahini. Oh, ini paymentnya ini. Wih, keren banar di warung. Makan guguduh aja dua buting, paymentnya berapa cil jar. Minik acil napa payment, payment jar acil. Han ngalih lo, bapandir ni perlu pakai ilmu, apalagi mamandiri pejabat. Pakai ilmu itu. Kada kawa kada pakai ilmu. Nah, ini jadi jalisil bi'ilmik. Duduklah ikam dengan para pejabat dengan membawa ilmu ikam. Kemudian yang ketiga, wajalisil asdiqa'a biadabik. Duduklah ikam lawan kakawanan ikam biadabik, dengan adab. Bila duduk lawan kawan, adab dijaga. Kenapa ditekankan seperti itu? Karena nang banyak kada menjaga adab itu lawan kawan. Mentang-mentang kawan akrab, kawan patuh, kawan menyuap nasi nang kaya ini, but kantut ka muha kawan. Ini kan su'ul adab, jahat adab ngarannya. Jangan artinya bakantut nang bacuncum ka muha kawan, bakantut bahadapan kaya ini gin kada baadab. Apalagi kawan rahatan manyuap nasi, but, burit taka muha kawan. Ayo pian. Saking akrabnya sehingga menghilangkan adab. Makanya ditekankan jalisil asdiqa'a biadabik. Duduklah ikam lawan kakawanan pakai adab. Walaupun ni kawan akrab, jangan sampai kita kada baadab. Jadi kawan laknat ngarannya ngintu. Kawan laknat. Nya ada kawan laknat nih contohnya napa ya? Kantut dibuat dalam kantungan plastik. Jadi bunyi kisah malapawakan nih hadapan kawan. Pau, hadapan hidung kawan. Lain ja kawan baunya. Itu kawan laknat ngarannya. Sudahnya kawan guring dijahili, ya Allah, tapih kawan lah digantung, salawar kawan lah dilurut, muntung kawan lah diunjuni pakai uyah. Ini kawan-kawan nang kada baadab nih ngalih banar nang kaya ini. Kadang-kadang di asrama talalu jail lawan kawan. Cacabuk mandi kawan digantung ka pelapon. Kasian kawan, maka hanyar masuk menangis. Kasian, jangan, jangan kaitu. Jaga adab lawan kakawanan lah, jaga adab lawan kakawanan tuh. Jangan sampai menjadi orang nang kada baadab wan kakawanan. Lalaki kah bibini sama. Jaga adab bujur-bujur tuh lawan kawan. Diasinan ka bu ai. Tuh kakawanan pian nah hadir tuh. Jaga adab. Jangan sampai kada baadab. Ini bila sorang nah makan, makan, makan. Kulitnya andak ka hadapan kawan. Makan, makan. Kulitnya andak ka hadapan kawan. Jadi nang tersangka ni kawan. Makan kacang, makan, kulitnya andak di hadapan kawan. Kawan ni asik bapandir. Jadi jar urang di higa, "Mailih banyaknya kawan ikam makan kacang." "Ya am to," jar. Padahal pelakunya inya. Ini kawan-kawan kada baadab ngarannya. Kada baadab sama sekali. Apalagi sampai kawan ini wani manikung kawan sorang. Ya, ini camuh lagi nih, Nek. Amunnya sudah kawan-kawan ini nih badatang lawan biniannya, sudah badatang nih lah, ini babnya sudah badatang, sudah malamar, haram hukumnya ditikung. Nih mandangar kawan sudah badatang, oh bahimat maudaki bibiniannya. Bungulan ikam hakun ja manarima itu, batalkan haja. Kadada lagi kah lalaki yang lebih baik daripada inya? Oh, ja mamanasi nang kaya itu. Kada usah gin pian membandingkan inya wan siapa-siapa. Lan aku ja jauh bandingannya. Ujar. Apa biniannya tapanasi lalu ai. Ih pang jar, sabanaran pang jar. Mun babungasan muha tabungas pian pang jar. Ha, masuk dah racunnya. Udah gin putusi aja jar. Diganal banar dusanya nintu. Kawan laknat sama sakali ngintu. Sudah rajin di warung kawan mentraktir, pas kawan badatang ditikung. Ini ngarannya pagar makan tanaman. Nah, sakit banar nintu ta. Sakit, sakit bujur nintu ta. Istilahnya tuh kaya berdayung di air yang deras. Asa kaya apakah kaya itu, putus asa aja lagi jadinya. Ya, kalau kada tamara kaya itu, nah, percuma ku berdayung di air yang deras, percuma bersampan di lautan luas. Oh. Percuma. Sawer, sawer. Kena anu rapnya naik ta lagunya ta. Sia-sia ku pertaruhkan harta, jiwa dan raga. Mauk banar. Lakiannya lapah bertaruh jiwa dan raga, ujung-ujungnya kawan manikung. Dasar kawan laknat lalu. Nah, jadi biadabik lah. Ulun ni koler pian benyanyi talalu anu. Masalahnya suara ulun ni cengkoknya kadada. Ulun ni mun masuk audisi di mana, di Indosiar kah atau di mana, pasti kalah. Karena cengkoknya ni kadada. Ya, jadi suara ni cuman suara seadanya kaya itu nah. Karena ulun pernah dikomentari pang oleh tim ahli kaya itu nah. Dewan juri yang mengomentari, "Pian ni guru aja katuju benyanyi tapi cengkoknya kadada." Mak jurang heh, dasar bepala. Jakanya diambung-ambung pang, ma guru suara pian tu bagus guru ai. Jadi ulun pede benyanyi kaya itu nah. Ada paham lalu jurang dewan juri ini. Heh. Iis Dahlia, Inul Daratista, Dewi Persik. Nang paling karas tuh Iyeth Bustami biasanya. Nah, itu tuh paling gancang nih tuh. Nang biasa banyanyi lagu anu tu, napa? Iyad Bustami tu nang Laksmana Raja di Laut. Habib hafal jua, Habib. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ulun lagu itu tadi Mengejar Badai judulnya. Itu tadi tu. Ulun katuju itu nang menyanyikan si Silvi. Silvi Yama nang Lida Indosiar nang 2018 tah. Wah, itu tuh zaman si masuk dewan jurinya si anu siapa nang bininya Bilar, siapa, siapa? Lesti. Nah, itu pas nang Silvi maangkat nadanya cengkok, wah, Lesti baambung. Pas Silvi maangkat nadanya tuh, wah, aja baambung Silvi lah, si Lesti kaya itu nah. Melihat nggih, melihat. Ya salam. Kembali ke pembahasan, jangan pina mauk nah. Jalisil asdiqa'a bi adabik. Duduklah ikam lawan kawanan ikam dengan adab. Jadi bila lawan kakawanan, duduk itu beadab. Wajalisis sufaha'a bihilmik. Duduklah ikam lawan urang-urang bungul dengan sifat lambat marah ikam. Bila kita takumpul wan urang bungul, jangan mendahulukan sarik. Karena urang bungul ni pasti maulah kita sarik. Jadi bila bahadapan wan urang bungul, bawa sifat sabar, sifat hilim, nang lambat sarik. Ni kita ni tahu dah, ni urang ni bubungulan. Ni pasti maulah aku sangit nih bila bapandir nih. Sudah, siapakan hati ini supaya jangan sarik. Karena urang bungul ni pasti maulah sarik. Apalagi pian bisi bini nang pina bubungulan, makinnya ai. Kada usah gin bisi bini pina bubungulan, nang pintar haja gin bisa manyangiti laki. Nang pintar haja bisa maulah hati muar. Gerigitan. Hah? Bini tuh, karena bibinian nih Gus ai akalnya tedikit pada lakian kaya itu nah. Makanya inya katuju menyangiti laki. Dikit-dikit laki disangiti. Apa-apa laki diabuti. Kada bapikirkah kalian? Kami para suami ini capek bekerja seharian. Mencarikan uang, mencarikan untuk kalian itu, wahai para istri. Dengarkan itu, wahai para istri, di mana pun kalian berada. Hargai capeknya kami. Kami pengen ketika kami datang disambut dengan senyuman, bukan dengan omelan. Dengarkan itu, wahai para istri. Saya marah ini. Kada beputungan sarik. Nah, urang kaya itu jadi bini itu, nang ini napa laki diabuti. Nah, mudahan biniku nonton ja, Habib. Ada yang mewakili ja, Habib. Oh, Masya Allah. Han, kaya itu ta. Jadi bila menghadapi urang pina ungulan nih, sifat lambat marah tuh siapakan bedahulu. Nah, termasuk nah artinya pokoknya nang pina ungulan lah. Nah, nyata ada maulah kita sangit kaytu nah. Minta maaf Bu lah, kadang bibinian nih Bu ai, kada barataan pintar. Minta maaf nah, minta maaf. Dasar ada bibinian nang pina nang uungulan tuh dasar ada. Contoh uungulannya nang katuju maabuti laki itu uungulan ngarannya. Baapa maabuti laki? Laki ini napakah salah gawi lah? Misal nih laki ini katuju makan takso. Takso, nggak tahu lah takso. Tahu bakso. Ya Allah, buhan Banjarbaru udah tahu di takso. Takso, misalnya laki ini katuju makan tahu bakso. Tapi rasa tahu baksonya tuh sapi panggang. Tabalujur katujuan laki ini sama lawan mantannya bahari. Mantannya bahari itu makannya sapi panggang jua rasanya. Tiba-tiba laki ini mamadahi bini, "Pian ka mana yang tulak?" "Ulun handak ka pasar," jar. "Kawa lah bakirim tukarakan takso." "Rasa apa?" "Sapi panggang." Jar. Tuh kaingatan mantan toh, jar. Nah, nang kaitu tuh bibiniannya harusnya jangan disambat. Urusan mantan tuh bahari, bahari biar bahari. Wahini inya laki pian. Kada sadar lah kaitu binian. Abut. Oh, itu ja mantan bahari nang kaitu. Tuh kaingatan mantan tuh ngapa-ngapa jadinya kaitu. Panjang ayatnya, bagus lah kaya kaitu. Nah, tuh contoh bibinian tuh uungulan. Sudah tahu nini perkara nang nyata-nyata maulah sorang basasangitan dua laki bini. Maapa itu disambat? Hello, bibinian. Hen, ulun kada suka lalu bibinian nang kaya itu. Mun ada tuh binian nang kaya itu wan laki, ulun kada satuju lalu. Heh, laki diabuti, dikit-dikit diabuti. Kayaknya kaina bila sudah pina sadar, tahu lah jadi ulun maabuti pian. Ulun tuh sayang banar lawan pian. Dangarakan bibinian ai baik-baik. Dangari baik-baik. Cara membuktikan sayang tuh tidak harus seperti itu. Banyak cara yang lebih baik untuk membuktikan sayang. Kenapa harus seperti itu? Apakah Anda tidak berpikir, wahai para perempuan? Kami capek diomelin. Hah? Hah? Iya. Ih, kaya apa? Semangat banar di baju hijau nah. Ya Allah, dadangaran takawin pulang jar. Bu, mun Gus Muha kawin dukung kah? Mak, kada jar, ya Allah. Amun ulun pang kawin dukung kah? Nasib aja lagi. Ya apa ini Gus, Gus? Ya Allah. Bini ulun menonton nih, sangit banar. Ya Rasulullah. Ah, mana kisahnya tadi? Cara membuktikan sayang tuh, Bu ai, kada nang tunggal maabuti laki. Artinya guru aja, mun ulun maabuti laki tu tanda ulun sayang. Cari pang tanda sayang tu nang lain pada maabuti. Kaitu urang. Laki ini datang dikurihingi, sediakan makan nang sidin katuju, minuman nang sidin katuju, pandir lemah lembut, bila sidin guring lurutakan salawar sidin. Kan banyak haja lo cara sayang tu. Kaitu urang. Ini ngapa maabuti laki? Bu, Bu, pian tahu lah, Bu, lalakian tu inya kada katuju diabuti, Bu ai. Survei membuktikan 80% laki-laki kada senang diabuti oleh bininya. Kada senang, makanya maabuti laki tu bapikir, kalau ku diangsuli laki sekalian. Pas maabuti, maayat panjang banar, anu ja kita bejauhan aja sakakali, ayu janya laki, ayo pian bejadian. Pas nya laki bejauh pada sorang, maingoi tangis. Ih, maingoi. Di mana pian yang, ikam kalo janya laki nyuruh aku bejauh, kada ja tu ulun sayang banar ai, pian nang kada paham ni. Nya mau pang zohirnya pian luput bapandir. Urang tu mun handak disayang jangan nang kaya itu, paham kah binian? Paham kada? Banjarbaru. Paham kada? Itu penting dikaji itu, tahulah. Jangan sampai laki tu diabuti mauk inya. Urang awak datang lapah diabuti pulang. Tambah mauk. Jadinya pikiran laki ini camuh. Bawaannya handak kaluar haja pada rumah. Nah, di luar-luar sana banyak loh wanita-wanita yang menjanjikan kenyamanan. Kalau Anda di rumah tidak bisa memberikan kenyamanan kepada suami Anda, jangan bingung. Tuh di luar sana wanita-wanita menjanjikan kenyamanan banyak. Hati-hati suami Anda layau. Hati-hati itu. Lah, Bu lah, jaga laki baik-baik, servis laki baik-baik, berikan yang terbaik untuk suami Anda. Insya Allah Anda bahagia hidup itu. Itu, Bu ai. Ah, lah. Hidup tarus ai. Kada hidup kada kawa masuk. Ya Allah. Jalisis sufaha'a bihilmik. Duduklah ikam lawan urang bungul dengan sifat lambat marah ikam. Karena sejatinya urang bungul itu rata-rata maulah sangit. Sedikit lagi. Wajalis ahla baitika bi'atfik. Duduklah ikam dengan kaluarga ikam, ahli rumah ikam, dengan sifat lemah lembut ikam. Ketika kita duduk di hadapan bini, di hadapan anak, di hadapan kuitan, lemah lembut dinomorsatukan. Apapun jabatan kita, taruh di bawah dulu. Berhadapan dengan kuitan kita, oh, pangkat kita presiden, andak presidennya di bawah. Sekarang kita bukan presiden, tapi seorang anak di hadapan mama dan abah. Lemah lembut ditampaiakan. Jangan mentang-mentang jadi orang hebat, kuitan kada dihormati lagi. Tuh, jar kuitan. Nang, jar kuitan. Cong, jar kuitan. Kada meherani lagi. Babaya dihiyau, "Oh guru, pun," jar. Ha, anak nang bungul nang ini. Nah, laki di hadapan bini, andak dulu jabatan kita. Apapun pangkat kita, gawian kita, andak dulu. Saat ini kita jadi laki di hadapan bini kita. Hadapan anak kita, andak dulu pangkat yang lain. Kita bukan seorang pejabat, kita bukan seorang apa-apa. Kita seorang abah di hadapan anak kita. Lemah lembut dikemukakan. Lemah lembut kita tampakkan di hadapan anak kita. Jangan sampai kita jadi kuitan kasar. Jadi laki kasar lawan bini. Mau dimanampiling wan bini. Manampiling tu bilang bahalat sehari. Tapau, tampar bini. Kena ada pulang tapahual, pau, tampar bini. Nah, itu tak, inya orang-orang bisa karas tu gara-gara merasa memiliki. Merasa inya jadi bini lalu karas. Amun sawat bibinian ni hanyar bapacaran wani dimanampiling, jangan diambil laki, bubungulan. Hanyar kisahnya bekenalan, tasalah, tampilingnya sorang. Jangan maambil laki, tu mun pian jadi bini bisa dimutilasinya pian. Balum jadi napa-napa jua wani manampiling. Ngapa? Banyaknya lelaki nang baik pada nginto. Bapa, carilah lelaki, kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai. Banyak haja. Napa? Gus Muha ada, Habib ada, Guru Muhajir ada. Ngapa? Banyaknya. Ulun ada. Mun ulun ndak ada mati banar ai. Nah, kaitu cari nang lemah lembut kaitu urang. Balum napa-napa wani manampiling lah. Nah, balum napa-napa misalnya anu ni hanyar bekenalan kah atau bahasa kanakan ini bapacaran, walaupun pacaran tu kada dibenarkan lah. Kadada nang membujurakan pacaran tu, kadada, haram. Tapi kisahnya kan bapacaran, tiba-tiba tasalah atau pacarannya nih baya dibuai batamuan talambat datang, tamparnya, "Dasar bungul ikam ni," jar, balum jadi bini kada disiplin waktu, tapau tamparnya, sorang gin balum jadi laki nampar urang hudah. Ayo. Wal iyadzu billahi min dzalik. Makanya jalis ahla baitika bi atfik. Duduklah ikam dengan ahli rumah ikam, bini kah, anak kah, dengan sifat lemah lembut. Nah, ini jadi kepada siapapun kita berbicara itu ada adab-adab yang harus kita laksanakan. Nah, itulah ngajinya kita malam hari ini. Cukup kiranya itu yang disampaikan, insyaallah bertemu di lain kesempatan kena insyaallah. Mudah-mudahan berataan hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat. Mudahan kita berataan nang mana-mana tahutang lakas lunas, nang mana-mana garing lakas ampih, nang mana-mana balum kawin lakas kawin, nang balum baanak capat bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita berataan hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Minta ridho, minta halal kalau ada salah khilaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Guru Yanor, nasihatnya banyak sekali yang bisa kita bawa pulang.